Check, 1, 2. Yes. Family onareko basoranga muikaranse meri ya ruguru abalisia n'abadikoni baitu muikaranse gaiga n'abapasta muikaranse gaiga aigange asibagukwanira. Yes. Baada ya tabu ni furaha. Huyo anayekuja sasa, mheshimiwa mgeni rasmi, ni malkia wa muziki Tanzania na Afrika, si mwingine bali ni Cha. 1, 2. ono idangani to akere nyasaye ngambia mono ande bwanchire oturaire nande kubwamano tugirire twikire rituko ria rero na kubwamano ekero abaminto bakonyagocha bona ekire chinsa tutagete gwansemero berie rituko ria rero erinde torwa torane rituko na kiriko genda no se bona iga nekero turaganie matera
tuganyite family ikaranse tuganyite kero yomo anyoe riba rio gwikaransa erinde korwo tumanya koba enjira togokara emiroberi yonse sirit kuria rero kuba mano togakera nyasaye ng'ambia mano korugoro mpaka rero nandagenderete gotoa chinguru eki nandagenderete gotura erinde ebi bionsi binyare kobwenera ase obosio bwaitu igo bono chingaki eki ng'ang'e tori gochaka ekwaya nero toganyete baika sobonge erinde tochake gotera ekwaya twayerere totagete gochaka emeroberi eye erinde torwo tomanya kogendereria ebinde bionsi igo nogoikaransa toganyete moraikaransa tomanya gochaka emeroberi nino toganyete kerera main mwariganiwe ase ogotera kerera main amatera abere erinde torwo tochake program kerera main abadikon abadikones birogo mbirari bibangwe efamily ekebandeke bandigereri baroko bakasembegete anya kore family tosoe gochiari ase nyombe yeiga ekebandeke rigereti gochia no tutaite efamily chigari cheitekera chigocha tokobeka maega aye chitenti maega erinde gochia totige nseyera beiga nane yebekire gatia nabatwaganie beku chinseme chiamata kero gocha korwari twabanga chigari enseme ya mata kamaranje toibagaga iga erinde chigari chibere korumaega ye tenti iga tonyora abantu baito babere nseme na gochibara ari igo maega ye chitenti na tokobeka chigari igo baria badikoni na badikonesi barimo kole rigere riabo totebia ngo abaminto muna bakobeka chigari igo kere chigari chigocha chibekwe enseme ya mate efamily nateba moina kebandike kemo kere moina agioka iga muna kerega na ontagete efamily ikaranse kebandike
family yonse na teben seme family na watu ikanansa seme abadiko ni bana badiko nesi biro biritiga tenjerali na bituta etebirwo bichegatia ne binde bicha tuanjire keremune family kanansire iga nima tara kora kendi yansi tiango tualigania manene erinde atora se egetieke aseri tukorigima ekara tuachakire merobero bana mame tusabang omajenu nande tata nyasai tuawa kinangambia mano watrende nande watraira kewe getoikira se egetieke yakerera asengenjo yokania oyo mintomo ngina Eunice umane gato mogete wana nenga kia ya maerta makare nyangi erinde tato manna gende asenyo mberi ara bere bakalit kolirio koirana umano tigire family yae tuanye bekira soko kwao onyerende onyerae onyesire obe nae tato manna sekere kemo duna otara sirit kolia rero na maybe go ikamara go chakira mambitata manne dingana diraba sebale ne dingao ekara chinga kie chima mama bataiyo erindo na ebiye korabe gatikati yabo erindo boro kere nande ko ba chinguru chinya erindo banya kale meroberi aba sobuya bwabo wane meroberi Nitayainua macho yangu nitazame umulimani, msaada utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana, msaada wangu ukatika Bwana. Nitayainua macho yangu nitazame msaada wangu ukatika Bwana, msaada wangu ukatika Bwana. Ewe Yesu wangu, mimi naja kwako, mimi ni mnyonge, unitie nguvu. Ewe Yesu wangu, mimi naja kwako, mimi ni mnyonge, unitie nguvu. Show.
unitie nguvu. Ewe Yesu wangu, mimi naja kwako, mimi ni mnyonge, unitie nguvu. Yesu wangu, mimi naja kwako, mimi ni mnyonge, unitie nguvu. Ewe Yesu wangu, mimi naja kwako, mimi ni mnyonge, unitie nguvu. This war is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. Atigaire wose niechire n'abantu, bantu nigo bakorera abatuko bokya, n'amariga goitekase chimboga chewo, sabantu babo bansi ondekali okubalemya. Nakimeche atigaire wose niechire n'abantu, bantu nigo bakorera abatuko bokya, n'amariga goitekase chimboga chewo, sabantu babo bansi ondekali okubalemya. Imoka togendenga seitense ngosalibere, imoka chenga kichaire, kaira uyomito tosigere vaisiko, kama ebile tochicha kohambiwa. Imoka togendenga seitense ngosalibere, imoka chenga kichaire, kaira uyomito tosigere vaisiko, kama ebile tochicha kohambiwa. Omocho Yerusalemu akolire bibe binge, omonene ogechiwe nako bisobe syobaye, oyo minto ayerera bwango bangame ebibe, onjole libaga lyobosoa igoro. Omocho Yerusalemu akolire bibe binge,
omonene ogechiwe nako bisobesyo bwaye oyo minto ayerera bwangu bwangame ebibe onyole bibaga lyogosoa igoro imoka togende ngaseitense ngusalibwere imoka chenga kichaenire ayerera oyo minto tosekerwa siko kama ebibe tochicha kugambiwa imoka togende ngaseitense ngusalibwere imoka chenga kichaenire ayerera oyo minto tosekerwa siko kama ebibe tochicha kugambiwa obeseye yabeire buna papironi abantu bakuleire tibarikoiwa omonene oterire nagambya abanyabibe benda kocagosira kare na kare obeseye yabeire buna papironi abantu bakuleire tibarikoiwa omonene oterire nagambya abanyabibe benda kocagosira kare na kare imoka togende ngaseitense ngusalibere imoka chenga kichaenire ayerera oyo minto tosekerwa siko kama ebibe tochicha kugambiwa imoka togende ngaseitense ngusalibere imoka chenga kichaenire ayerera oyo minto tosekerwa siko kama ebibe tochicha kugambiwa imoka togende ngaseitense ngusalibere imoka chenga kichaenire ayerera oyo minto tosekerwa siko kama ebibe tochicha kugambiwa imoka togende ngaseitense ngusalibere imoka chenga kichaenire ayerera oyo minto tosekerwa siko kama ebibe tochicha kugambiwa Bono toikire chinga kichingia ikero kubarentera abarai bagotera siritukeri nande nyuma ntara abara twatebe familia okoboko komunandigere tiga naye goikaransa abalisia n'abadiko n'abadikonesi nabo togoikaransira igo twensi torigereria nande toibange nande maega aria chichonchire maega ari rende ase obosafi nabo mokorigereria chia bagaka chibe chia bang'ina mata na abana basubati na korogora ensemo abagaka ogoraria esukuru moegaria abagaka n'abamura abasayi igo tobwaterane ntotuomana bono abarai abaiga nabo bagotera siritiko ria rero bagotang'ana oyo minto Karen Nyagaka Margaret Ogendi Karina Sadrak na Dina Nyamari bono emeroberi yachakire bono nkobaerenia kebasa sauti eke
erinde tuchake program yeri tukolia lero wana tuanjire tusabe tuchake program chinde karon ko erigania abarai baturase ebindi bya bon omachen nande tata na sai to kobolia singa kie wane karna to jake ebindi bende gwetira sabarai to awekira siri tukolia lero to awekira soko kwao tata ina ko bachinguru na ko batangana na ko barasons erinde byansi biraraka somo somogima biro kana wetira singuru chao na bana bwao to amanye ngabona no tutangana sonse seritere so Kristo ro borito wana tia to banjere to bae bakare mirobere na indo musangirire kanu mugima abasani amo nabairi bamama Eunice twabariganira sengincho guchagaiga erinda asiri tukuria ya tumatenge tubwato moyo wa monene asengincho kumwarigani yoko mwayeni bona singa kichiga to kwarigani umulisi asengincho yeke fungo tumanya koranga na kimeroberi enda koenda umulisi Samuel au mai kiraiga asomo yigoyega bumusombo Nyasaye yomjines na bakonya bana banyasambia mule sawa ituno muya abatoli moya tokonye twaikira sawa tobererwe torya mabira bageni baito abandi baikire abona mtebe kanisa na obara nigo trabe to kurigeria se ikebungo korwase igetabu kyo monene imantera some kebungo to sabango mojani tata Nyasaye warangeri moikoma tenu abama na intwe atwegeria tworokereri twarangeri chinguru chaigoro oremi enkeyega yomungina Eunice remi abana baye remi enkayomba ogengima asinginche ekiranye ekenekero mono boigore mine kanisa nabairi bakira twegenire kero tokoraya iga tokorigerie Yesu twekange tingana lyao turegere Yesu twegerie asogwanja kwao tigwekane gwetera suya bwa Yesu ro mutori ito amen tigango bali mu bwati kibugu kyeno oyo masomere aseyeta bya Isaya emiyeyemo Isaya yemo ebungo 18 Isaya ebungo 18 mubani Isaya ngo kwana alegaiga umukwani yemugera agotebaiga God pardons sins of the deepest dire Nyasaye nigakwabera ekebekende yonse kerigetanya aligotinyeka Nyasaye gakwabera segetabu gese yasomange yebungo 18 omonene nigagotebaiga omonene nigagotebaiga ntutugambirane nonyi bibyaino byabaririre inu mwakirega abatwaikaransira amontegereta asenka Nyasaye gagoteba inchuo tugambirane amonainwe mbisi biwe birabese bibebuna amagene mbura imbisi biwe birabese bina amagene mbura nonye byabaire bibariri burure nonye byabaire bari burure birabese bibebuna amaryonya amara ekigondi impia birabese na marionye kingondi inchuo asomonene nero uri nokobwa kebekende gionzi wakorire igo Nyasaye ito atebire gagwetinye yoge kora base una magene mbura kusina marionye ngondi mwarari umusawo yomo umusawo yagaita se street akapicha kanoti karenga akatabweta akasoma
Kiari konyora karenge chokora, umuntu ulingo etanana, umuntu ulingo kora kindi gionsi, agasoma. Igatena, igakwabera, ibyo binde gionsi na iboria bine na amanyinga. Umusawo yagasoma, agatawata kwa isi, nyasawe ni mumanyete. Akagendera nandi gusoma. Omwali ekirata konyora ekene, agachase nyasaye. Igo nyasaye gata bagakwabira kibe kindi gionsi. Na ibogu na amanyinga. Ekara ya amanyinga, ekare mbaliri. Ekare mbaliri amanyinga, ekare liembaliri, kia tonye ile gentu. Teri koru raisi, te koruo. Iye kare yu, iye kore ngani webe byo monte bya berega okora. Ebe biri kwa kodiro jina nyasaye tawo kwabera. Nyasaye no munyamabera. Igango kwabera. Ebe byao binyare koraba buna magene mbura. Mumenye ta magene mbura. Igara marabuse. Na nyasaye witino bago chena unyare ko murabuse. Neba abantu abange babeira addicted. Yani abantu banalire. Omuntu onalire anye n'okonywa amarwa. Omuntu oyo mumusa, omuntu oyo makanywa amarwa, akanywa enyasole. Etokoloka opium. Akanywa for 40 years, imyaka 40. Oyo makamanya kunywa olikoho. Nera akanywa 30 years. Bono chichangechi akanywa. Omoeli oye ekeracha kumunyora Yesu. Umusawo yagaunchuka akava omochenu kamakole nyasaye mirimo. Goke bikeni yoti nkeyo nyasaye abe tatinya ekero kwa mwankiri Yesu buno moboli obo. Ngakie mu Yesu. Abagaka nana baka bekanisa bakamanetera muswati omwono kuri kumariamu bata muswati oyo iga numukayayo kero bamurenta Yesu akababori muswati oyo ganyo rwoko rubukayayo oyo otana gokora ebibe tigatangane ko mwaka rigena mbate nete kero omuntu tanya kugitaga tamaka imira nerigena lire koboko abantu bagutamariga kuungora ngoraigo Yesu akachaga kurikansi ekero bakikora bagatama bakagenda ekero bagenda Yesu akagoroka kuri muswati uria naibare bari bakorenta timbaroki bakagenda Yesu akamotebya genda tokora ki tokora ibi naende Yesu gakwabeire okwabeire yoke bikendi gyonsi gwakorire incho as Yesu you reason together neba kyabeire eibe birenaki neba gwatarira kurwasi nyasaye munabona abantu mbali nkoigwa ekerecha nkiri naigura abantu abanga batekerecha nkiri kyoborogi nagenda obogeni yoge kumubiyoya kyamosoki isuko nando jigotuoma asegete nkawuno yomakaenda Amerika kikamuchakiro agachaka kominyoka kujigotuoma abasongo bajikurigeri akora umuchezo anafanya mchezo mzuri umuchezo kani ekereche kegana bakimubwate tikorwa ekerecha nekerecha ekerecha nkera sekretari yokerense yonse shaitani nari nebirecha byaya igokerecha kerina bogekorwo abantu ngote abarekerecha ngereko sine kyebiriri asama sabo nabogekorwo kebeti keyo nyasaye uligura atanyare korusi nyasaye ga okurusikire kebe na igekorera kerie ego kwana iga na kinyasaye nyanje tense
kuigakaru omwana yo moima undi bwete ora mwegene tagosira abe no buma bwa kale na kale undi bwete ora mwegene igakonya orobogima ni gagochenwa abe getongwe kiya ekera mwakiri Yesu ekera nkira manyinga Yesu amusibiri igoti gato mwaje Yesu mungi na yule chorali no takagwetunga gosaba omusabere abandi bali bagosabire ebitondo no sabege tondo ngekoywa nandi Nyasaye takumwabira Nyasaye gakwabira omuntu ekeralelire kere muntu ali moyo kimanya gaki abandi gosoma bali byose byabo bagwatya amangana y'abantu omuntu cyaka omutindo oye abantu batakubwati muno kwanya abana bakonya abantu bataki noye muntu yakire dini yaye edini yakolenta abantu akubaite iboko lakini anda abantu nabo bali 10 abantu nabo bali emiganda shaitani ekereje kerija kubwatire to korora igora alekere kwa mwanjiri Yesu igo twengo sabukero ya muito no bwate ka Nyasaye ka ogosatima Nyasaye ni gatebete Nyasaye kona mwana chagateba nje choba Nyasaye to bana Nyasaye nda so bwesibwane umosasimo yotongete goro nensi na byonsi ebireo oyo tongete kinsoko kya mache oyo tongete lisase litoroche nometa abantu bali usase malisase abantu bali bagosase malisase abantu bali bagosase momotyenyi abantu bali bagosase mebinti byabata kumuzatimba Yesu tianda abori abantu baminto baki bantu mbara kero kindi iringanire tigete kemoko ekongerete mbarega abange egete bori kogete bono oto samnya sato konye gete nke bwati bogima chuma te bwati bogima oyo bwato bogima Yesu umwana Nyasaye wina twente kwegena wina twente kwancha olyo gotonge toro mubweka noye nero bwente ko bwata nero bwente ko sasima oyo tongete goro nense Biblia Isaya ya tebya inchuo torisoniamo neba wakori ibe byabeire bari burure ninyare ko bisibya unamagena embura inchwa so usibanya sai Nyasaye itona bago konya agochene nyakobo murabu igotwa wonko basaba bamintu ukora ko muntu ekerararire ngerendete yo uranyare we cyanda kararire urarire Nyasaye manyete ne cyararete ayeto kumanya igo ebintu mbiri bigo koleka so bwiko bwense tutanyare kumanya tokumutigera Nyasaye Nyasaye tigato konye tobabegeno totige bibe tumubwati Yesu tomochore ikyane ari mutoria nena mubolito tosabanga machani tata Nyasaye oba kwaseri tukolia lero ye nyangi yo mungina Eunice umusombo obeira sensi no manyetera kimwakwanete komo no mayito bwimo bwaye biyamono twarentira abana baya sobusibwao na bamwabo ogende ko baremya asobokindu obonene no bwobo bonebo bwata sinkoro kyabo obaremi nabo igo bawo semeria wangoma nuko yonyo boruoti bwao bali bararira so kwegena tomera na samare tosaso muchioria o Jerusalem asekebegetabe woiga kare na kare twasabire kuranja tororera mabira obamu naintwe abaminto bali kinjira bago cyane kigari n'amaguru oba ikibuya n'abaminto bali bakira kero kindi mibere yabetali emekiranu bakonya koromwa twabatia samako obagweni baminto bali basina bamu abasense baremi Yesu
twasabire konya abarai baitu bakora omugutano oyo tokonye na intwe omorobire bogokoera buya twasabire ase rieta riachanu ria Yesu ero omoturi aito amen. Mbiyamo n'omulisi ase eng'encho y'amang'ana amayero gotoremia ase obogima oboiga chingaki echibono ngoigora tore omosangererekano nechinkwana korwa ase family members. Abamwe abamarehemu bamura bamwe bare marehemu na bali baratoke baregaiga buna bone gali bageriga ngo mwande Uncle Simeon acha ase eng'encho y'okoremia family. Simeon Omboga. Nechikwaya chiri cheikirega please you register. Mindongo bakwania twagaja akaboniga nabondo chinga nabogenderete buya bono omong'ina Yunesi nomong'ina orengo muya sana nando omong'ina omotoere ekero omogakoya arenge moyo nere twagatarire komo naende gare kundangeri kuri mwane onte Simeon nchugocha onte bya mang'ana abwate twagamba nere twakorana bono buna agasirete Yunesi na baro omonto omuya naende nagenderete koba buya bono tatigete kia mosumbwa no burwaire naende buna moroche iga asaba murabachoana inche enterete Simeon na Tochi nere garu murwaire bono inda baminto kwaboria asimoko genda tusaberania somochio buna Tochi mobucheria masabo mono abwene tubwatirane nere buna ejendo tibono mochio yo choana bojutigaro rubwako kubwatekana abaro batachiti kubwatia machiko na beko begasia nkongo lakini toetia begasia nkongo igo tutagiteba bwatia machiko buno mogaka Rubeni akabeire entu buna toro ende nyorendo mokege nko batebie gento banyigwera lakini bono yembali konyigwera rocha mana dakoba makongo aminto rende tobucheria masabo baigwera mang'ana ayo yasanya gotokonya biya mono karibu na anda baminto Biya manas bona ndi chingaki echiga na batware konyora omong'ina Angelina Antiane inde nerare mie family tima tinga yaberete na bongo koretera Mbiyamano asiri baga abantu baminto abantu ba Yunesi abakena banene nabakwaniye semambe yabene mbiyamore naende uyo nomogoke eko era Yunesi tuumirani naende nero tuumirani botape konya kero to ari moyo tuguta twamukwania twagoka twamanye family yetu yomboga yonsi nenjimere bono ruro otigire ribago ita kiatiga irege siye gete kaki komorante muno oyo minta arure gokwana gabo ama sababuche taliande togokora Yunesi no mwana orengo mwaroro una bamenya na Rubeni agenda buna amenya no bwaroro obwo una karengana tomanya ine tomanye tenge kamati ne kareka tokoenda tukwanani njusiga na nebe tego chikomokwani nali naende nanyote ngorwali na ugenderani kaki abaminto enyomberi yeite ya Rubeni korama saba manene abana bali batigaire baba abana batoeraru kuiganade kinga kinyasara nto kubarangiri kura so boiko bwezi biyamana tumbwati amango yo mtamana naro nakwa na yayo ngo mwandeli baga maega nande ndabona ari ku Antiane Road nera ale mie family Aminto nabakwani bwakina yatrasebire ro bwakire buya kinga tangambia mona soje gotorerisia
aiga uyu muntu Eunice urarire na bakwanira aba mintu Eunice no munyorengo mia njeka na koleti nyangi woche nke bomboga na tule twenkonde yana mwa Eunice na nyangutu wono bya bulia bwate tio nali gusabanga abana baye na into abamwe abo twensipi momboga engima tutwara obwanjani botari kulema ikera abaibuli bali bararire mwaka Ruben na Eunice bana tokoni rero mbagwa tubwanjani bucyasa abantu n'abana tiga tubaremye onde taswaime asokomenta koenga kondi wensi koragere mbaye iwana mwana muno mwana Naomi otigaire olendire mama omwabo tenya saa mwagate anda mwe kinguru joko manya minus mama omwabo atayo intio nda basabenge koromoko genda kosondi wensi ukwana tiasabere muchibomboga na abandi bakwana omboga no mwakorengo motwerero nandi gamanyikanete ange busingi barandi na mugambi orengi tiango gambi bogendere kobera mo asibomboga on my behalf wasemo yana na chana bana onsiro noara na barate na makororega no mwana miga mno alegaya abaminto mbaye tugocha kumse tugirango omumuro omunaro nti ulenjira gocha makoti nkolenga litarai katinda amororo nyorana bali gutenema biye mona tusabere timbo ati amange omogoko no linga Eunice na maiti Nyasaye igati mokaso monene una bakwana komo mambie nchenurie kunwera abuge ache kugoka agani mucho Jerusalemu akiara ko na intuta baba ya tubwati embatire yo como Nyasaye amuna bana bae bonsi egere onde tacha kole makora mamu biaman biaman ni maite na singi batai wete mebere biyana gekora bakwanira maria lakini bona onde bwasi okorangeri bugo gocha mutu ayekore video nere gari bona singa kechiga na batwale kwarigania ase chikanisa chikanisa chitwetana ine gaiga twale gochakera ase kurukerera Catholic timati gosonde nare gaiga yarora tukwanera orare mie family yeiga na endo koganyo konene gwe family ngoringa no gosaba madinga nari nana no gosaba eko yara mangana manga se chichume chibere twabere to bochama ase family ase njiyo kubaremi bono ringa nari tigaretera yaro no kore mie family gwetera so gosaba kurukerera Catholic onde naro okorondi tayange gesere Catholic gesere Catholic ase entolire ligo sareka tafadhali nuko sababu katora akore yako asinga chichi goto mnyoki biye mona seriwaga angote apora abana bane nansaba lemi mwe Nyasaye libaga asinka ya ino mwitiga sama oka omonene Nyasaye na barae nande na barokereri aba ichori no buyabwaye une simoko yone kyagera muswati omtesta mukambro mwaborengi mwalieta Teresa Nyanjo kamukora achuka pole sana unes tuabere neringa kintambe unes no mongorengo mororo utawate mangana nonde nande nchige sana achitabu onenganga iri nyamaningurura iga nanya koiguma ngana Eunice ngoteba pole tiga tusabe
Asili yatali atata n'umwana mutagatifu. Abona bubasitata n'asomwana asoma mutagatifu nabwali nkale buli bona burayi myaka yonsi. Amina tasorole omujatata oyo uli igoro mono twakira ase obosi bwasinsiye iga ase eng'encho ya obwanchani bwao gwatwancheire ntu twanyare goika ase emambia erituko eri Nyasaye twetigire ase ore atwacha ase eng'encho ya omonto Eunice araire omonene one abanto baye nababekire ase amaboko ao tata obaagate rituko gochia erinde obegendanerie twensi ekere torase orogendo rwa ense amatemo na amange omonene oito tatobuga tobwate okoboko nyoa amatemo aro totare tokong'ete twetigete ase amaboko ao toba abana b'oborabu rituko gochia erinde Nyasaye twogwancha kwao gokoreke musangirikano oyo ere buya amake twakori tiga bwenera ase ore kiagera twakori ase erita ria omwana Yesu Kristo oyo omobori oito. Amina. Mia mono mia mono ogosaba ekero gwaikire motwa ogosaba twateba bono tiga ngo twende ekanisa ya Maninga SDA Morisia na morora karanga Morisia ni maetani gokubwatia amachiko Bia mono abarai berituko naende abarai kubare motwe nigo bagosikwa yagere mirimo yagenda buya bono rende tigangire ribageri gana inche ntebe pole ase eng'encho ya omong'ina Eunice oyo bere gakorara ase nkayomba oge engima nigo togoteba pole amange akwani rukorwa omong'ina akararete naende are yokoremia bono natokwana aturabe tokonya koirora egento tware gokora ekenene no gokora amasabo ende erinde Nyasaye abe gakoremia enkeye iga buya nabo iga abe gakoyerenda eki gioka naki torabe togokora igo bono tiga toire biranga ria ase ogosaba omochenu naende omuya Nyasaye omotongi ense yega Nyasaye oito nigo twachira ase ore na goiraneria ase ore mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho ya ense yega Nyasaye twachira iga ase obonyanki obobese ense ya esukuru ase eng'encho ya omoroberio bwa omong'ina Eunice omonene efamily eye iga twayebekire ase amaboko ao ogenderera koyerera chingaki chionsi ekero torase oboiko bwa ense n'omoroberio oye omonene ogendererete ase ekereke nigo tokoyebeka ase amaboko ao abo bagendererete koyora omonene togosaba obachisemi na obong'aini na oboremu bwa bene na obomanyi ende erinde emeroberio iga enyare koba egoikerana buya na koera buya rituko rigima nigo twetigire ase ore na gosemeria ase ore ase erieta richenu ria Yesu Kristo oyo omotori oito. Amen. Bia mono omorisi na kwamachiri gwetani yake bono tiga ngo twende ekanisa ya inani nani SDA korunani ntubwatagwa ni Baringi Church ere Gesinga nera nabo morega kona kuyarigani onye toyo mate ngo tumego tokwa nechisa bakora korunani moraita iyo tiango twende Gesinga SDA Gesinga gekona koruororo korunyankororo from there then twende Kerera Central tokora mangana yechi kanisa torro moroberio ndi muno kubwati eto kwanda bwango murocherire tira ndisare mbia wana sokonya wali bageri kaninje ne romuno Eunice ona kenege yotogo kora tukumba masto sabe tata omundu uri twajira so ase mambia abono tukwelimbia nande mbia mono singe tukwanyare gutura kurubu tukwari ngo butabe na nugatukira sinze bono rore miroberia ganda te omong'ina Eunice tata mana ngo gusabe nyare ko enda buya mbaka echise ciare ena kwelimbia mono aya makaigura wa soro gita setri mono Yesu Kristo. Mbia mono yo mtonya kundia se nchoko bo moigweri nyankororo SDA
biamono tusabe omachenu omuyata Nyasaye biamono ekaira kwaruri babaligi yatwenye tule moya siboswa sisiji tata twasabire twabere litamani bibeto rora ekeretore asomo yega boyo minto yuna siyo yabeiro kurara tiga makweri aye aturaniri abaiga twakira se yere umuroberi aye twahetigira asoro yora momboge ngima twayere tira sokosibwa ogende ko balemia ekera nabugwa oboruro abwato boruro ngina bari amangi nokubwa mona asonsi otokonye turare asokwegena ekiagera amakweri yomusombo ekera barari abachanu bao yero moko asubusibwa sobori myama tona kumulesite kumuleshana bateba wayo okonya banyakiro abamitwa bagoto tabaretira asoro obara nekero turabe tokuwaiga tigeno bandamo na intu akubwa mana asonsi twasabire tondo kuye bari batara kukwena obakanya bakwegene bayo twasabire tosemereti wete starigiya neri tarichani Yesu kisoro mabari amina biamono togende Kerera Central Molisi naye nakororire igoni maetenga nubwatitirichi omwachano tata Nyasaye biamono asenge chubu yabo kwabera manantu kulumongina kararete goikararera kerakoenda asenkara koganyere omwana murobuli twayoretera asore enkayo mongino ritata omwana otigaro orenda abana benkeri abachuko na bonsi wanja ko koreke kalmurobuli ora yari tukoria rero twasabira aserita Yesu oyoro matori biamono Molisia biamono asoko nyotomenta chinguru tochete kwanda new life ya kwana new life tumi meso gustaba omachanu muyata ya sawo itoligo rotu wajira so sibuao tuna banyaibe twasuru kwa ko litangani kuba mono twajira se amatawe mongina Yunes wale mi familia ya mwamboga na bana ba bonso balemi ye kanisa ya kiraba gonya ko nyeremi umachana abalenjera soba abalenjera gocha ibyo mbero sina mwanya bantu tato machino bara na ro magendi obo we ko bene bere na bia twasabira nga omuroberi orero nonyora na ne chairman achonya ko uchira totinya ko gukora bia twasabira gwetira setera kisto yoro mugoritu biamono chikwaya chiri chaikire gaiga kamuranje moche more cheste ga na tukumanya ne iri yaikire unabone gani noche nyankororo yaikire no iramo na intwe ekero tukura iga nere gocheri ndetore mie wono tigango toche buruma SDA tima tumura inara buruma SDA okorora tayo tigange secretariat tayo kwa ye yabereredi erinde chaso gotore mibne family nandi chinse chingiyo tigatonyora nyankororo church choir
twera togoke totanganire na Yesu.
Biyamana senge nje twanyole watara kuri nyankoro chachi kwaya ntovuga tia stoko beke USP. Ekara mogocha nesini. Bono deacon and deaconesses. Divagane dia nade moche kwanga deacons and deaconesses. Ntovuga tia stoko beke USP nokucha na simu. Bombeño ubuya Nyetige ense Mambiengia Itaro moche wedahabu Mambiengia Kona mwegene soweka Kona koro wancha kwae Nyetige emsembe Mambiengia I heard that from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made me in motion, where milk and honey flow. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word. Nyamanengo church choir. Nyamanengo. Kamu cha USP. No, tari USP mocha nesimi. Itara chere chesta ikwayero itara chesta tutara barora gakina inu njumore cheste asasa moyo bochenu ndoje tokare gutumana sana abangina n'abana abaiseke chinyomba njire matega maiga arabu n'abagaka n'abana basaba mura ngo kimoinari
Akitore ndo boseni mtoto mana.
Central beko rwari bagari gotoka matuna touch kwaya na nyuma bange Kirera Central kama haraka Matunwa ibagari gotoka after Kirera I heard that from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows.
supasukwa nambatuko moerare tema o ayere mwango tosiekero isiko owo yomo aseba yeso arachakoya naye oyo mitebole ningire nuganyete oko nabo supasukwa nambatuko moerare tema o ayere mwango tosiekero isiko owo yomo aseba yeso arachakoya ekero ngosoma ebuku yentere mangana maya nabano bosemeya nakomege nungunene ekero ngosoma ebuku yentere mangana maya nabano bosemeya nakomege nungunene ekero ngosoma ebuku yentere mangana maya nabano bosemeya nakomege nungunene ekero ngosoma ebuku yentere mangana maya nabano bosemeya nakomege nungunene ekororokananga chitenti echi chiri gochimoina akamoranje nkobeka muri eriogi eripoti yachire gochanga eriogi ndire maega ya chitenti echi tafadhali tuheshimiane egento kende gia kabere abantu banka ekero kwarire omogeni achirange na asore omusukira asinini aikaransange na asore igoto rorende naya masikani ayiga totigo omogeni atenene goikaransete oyo mtonchaga onya korange akikora gitegorere kirasi gari agero tokonye birogo biamono abatokunda kore koigunga kiagenderete matunwa ai mwachiriende rina bataima bangake korwa matunwa emeroka aliye kanisa soyo ndago sirikyo yo minto mata naino mabe magega ya matunwa Gocha umo salaba, ninde no momenyo. Maisha yetu sisi yanavyopita kwa haraka, tunatembea na kuringa, lakini tunajisahau kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu, kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu. Sana, ni neema
sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Sikiliza e mwanadamu, unayetamba duniani, na siku zako duniani Bwana ameshazihesabu. Jitoe leo kwake Yesu, upate neema yake Bwana, nayo hukumu ikifika utaingia furahani, nayo hukumu ikifika utaingia furahani. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu, tukikana maagizo yake kwetu. Hukumu ya Bwana nayo yaja kwetu, lakini bado anatupenda sana. Mafupi
nishike mkono, ulivyomshike nyoka. Tembea nami Bwana, hakika nitafika. Tembea nami Bwana, hakika nitafika. Nishike mkono, ulivyomshike nyoka. Tembea nami Bwana, hakika nitafika. Tembea nami Bwana, hakika nitafika. Bwana nishike mkono, ulivyomshike nyoka. Tembea nami Bwana, hakika nitafika. Tembea nami Bwana, hakika nitafika. Usipoteze wakati kwa mambo yanayopita, tumtazame Mwokozi, apite twende naye. Bwana nishike mkono, ulivyomshike nyoka. Tembea nami Bwana, hakika nitafika. Tembea nami Bwana, hakika nitafika. Bwana nishike mkono, ulivyomshike nyoka. Tembea nami Bwana, hakika nitafika. Tembea nami Bwana, hakika nitafika.
mbia mono kwaya ya emeroka se njogo tero kuya eyo gindiro ndiko ya asetinga kichi bono ngoche tore program twari program yanka bono ngwana tore program ya bairi amo nabasani yugo nkwari ga niyo mtukarani nera bwatere kipindi ekegaiga nekiororo kire kinabwata kyarengege ko abana ba Nyasaye mate na mwino na rogoro gaki egento ndasabe no kubwaterana ekara moko ligere ligoro nabo mokorora naki lirembo belire lire ndigo to atinga ki bono gaki kingo korangeri gocha eguru bweri nkoreta egento yuka toganetia tinkwana cha kwanu tikaera ogosaba mogote na mwabwatu ebicha mogokore ebicha oyo mosaba mwarwo na inde eguru bwende yati bana tinse chingi ya igankorangeria chikase ni chia Yunes bali bana lekorokana na Yunes bwa mwabo ajerera bana mocha urwanchaga nchuba no morobe ako urwanchaga ni meta na bange makoba dokonye chingaki chap chap akianga moimokire manyali irerie ligotomnyoki na ndu igatomnyoka tokole program according to them, ekero aire chinguru. Obera ali ase video, kokwa tumule bicha. Ayerera. Akie liogiri abuchire toire mara. Ebicha ni ya maana. Abanga abantu n'abarumba bekirori. Twakwira ne ndimbiye mona kare twakwira na kisabalia
na banka abantu bakogenda ng'umuliro oyo bakogenderera obako kwakolemba ye bwambolemba bwanja nibwo okumya kyagera taata nangitole kitongo byawe biba waso busubwawe ye bona seli tugeri boyetera so bwanja nibwa yeso mutolya amen yamano eguru yende kubwatia nekikolera kikolera kya Eunice kikolera kya Eunice eguru ekisa n'ekintu nayo kora ekyabo bakora bali bayitire na bwabo waisire komera tago ichana emme angeli kondo yo masabe omotenu ole igoro mono tato ole igoro twatira sole noze kolera ya no radire aye kwamanyira obwire bwaye buna arari Nyasaye kuranja aye temani nande manyara tata oro to tigira abana amana abatokoro engeri yakolera ya no ndo mutibyo mokomu basi besinda kyabo batwara basemerina makweli na makoro igacha yete likurwa somo ndo ata ndakanyara koira na seriroba tato ole igoro twatira musangere kanoye abami mto batira ko tinsinyanya wao ekero bakoira na Nyasaye urusie bigotante amauru mo baige tinga kyabo buyanyoro morembe nuro aya na sabira mano bamto bagendrete goja na bamto bakunya kurangiri ubagoja tatole igoro masaba yawe libo elimo ikigora bwa sole na siyo bura bwa Kristo mabodi amen mbia mono naenda abakobwatia brothers and sisters to Eunice bamuro bamwaba Eunice na basubati bamwaba nainuka lili baga enyora kabicha kumukikona koligereri abantu abatuna tenena moro mwensi tenena mwakera ndiwe bicha limo inchuto akera ndiwe bicha Eunice yotoyore tigatanda ne bicha totenena twensi ayerera the traveler's lonely heart to cheer abarai mbuya motoirete inabu atari konde singe ndo moiwa na moiwa tari wakwa igati ngwakwa naende gochi Eunice nero gerete nkoro kuo moiwa nero momaito gosigana ngwarenge gorukare moiwa etigo ngaki akorete nero siganete mama oria igateba na maina nateo mama toma ikiose ni manyite momuro mwabo twaka kibija kingiya na kitotagete momuro mwabo Eunice nara oyo omore ole moyo gabakwani akigwano wacho anko yamona soko ngalibaga abantu baminto mwensi abamwakira zamatanga nabakwani rwakire mbiya muri mwensi mbiya muri naende na saa toigo yetaliana Daniel Nyamahunguru kwa noyo mwaba Eunice nkingi gari na nkingi ko
wakobwati Yunesi eliakana igotumoroje nga Yunesi yotembire omulisi ombate tusabire tuirebire ngeri asubusaba Tata Nyasaye oyo uri igoro ndiamana aseri bageri watoa kobasa ase nyangi y'omwana Yunes moneno ito ekero twachira nyangi ayo moerio eye gotunyoringa na intwe igoturase njere iyo ekero rioka turabwata namona Yesu one miruberi ebuna yenderete y'omwana Nyasaye oito otware kuyitiga amaboko ao oyeire na kuyera goikekere koera niringana ria origo chasingi yotore mitwensi obakuna koewa wanene nakuo saba woito oyetera serie tari ya Yesu yoro motoria amen pia mono anda na ba bakuri mirememia mosese nigwe na inde bana abo bakubwatia chikamati cha Eunice na bakoyoye chikamati cha Eunice na bakoyoye bakaba muraba mwaba Eunice chikamati cha Eunice na bakaba muraba mwaboga na bakolekani mongira mire mongira chemi abange be manyete chikamati na baba digete program chikamati na bakaba muraba mwaba Yunes oyo nakwa sine program ko yandana tikaba chireni masengi ndotaye mwisoba Soba tichinga kigaki ketwaterani Kiwategera mu program kiwategera Mwachire mu bwatwe pija alabulende nayo masabe tukure Kwana bali Tusabe omotenu Tata Nyasaye omwana n'omwika twagwakirendire monasi chinsechi watoraire korwoyo minto Yunesi akararete watoikiria ase chinsechi iga omonene gochikokora tore rituko Nyasaye Tata nomanyete Yunesi ominto buya mono naende muna twamosigete na abana baito bamosigete Nyasaye oito aye nomanyete obogima bwara onyango tominto Yesu karansa ororo Tata bwa mabere otonchora mochuwa mboga bwensi abana ba minto na abana baito na abachokoro Nyasaye oito twababekire asore kenyoro gionsi omonene bairi baito bachire na basani obairani buya twasabire na kwegena Wetera serie tari tenuria Yesu yoro moboria. Amen. Yamu. Ege todo tu. Ogende ase chikasini cha Samueli no gendi na Naomi
Cousins. Cousin cha Samuel Ogendi na Naomi both sides na Robert singe tata imwaka ngimwandikirite musi Oka mwezi Etore chiburuku inye abaigwa ba Yunes twimukie amaboko igoro abaigwa ba Ruben twimukie amaboko igoro ya mono inka ababa mura bamwabo Ruben na intu twimukie igoro haya ngainate natigai abaigwa tosabe aseriete lya tata n'omwana n'omwoyo mutagatifu amina. Tata Nyasaye ndiamono aseng'encho yekewa y'echinsi eki. Tata Nyasaye ndiamono aseng'encho yekewa kya mame Yunes oyo orarire kuba ase ensi eye. Emerobo erio egenderete ase chinsi eki twayebekire ase oborai bwao na abaminto barenchera gocha abutorega na abutokoirana twasabire otorae na kire gento kegenderete okebange una kwabangete obugima bwa Yunes amatangaye na kire gento twasabire tugenda Kristo oyo omutori ito Tata n'omwana n'omwoyo mutagatifu amina. Yamana musesenigwe abantu bakubwatya Nairobi team ase iso ajubu aronya omobo Nairobi team Bangene kamera babwate Biamana aba minto mwesi mwachire kawakarali aspa ba Eunice toko moenia bali Eunice atukinia korua itukoli tangane mpaka bono uboro no bonde tobwate mpaka bono tukumetinga kitumoja gocha tukia Eunice ne twaga chirondenga isoeta tu mwana one and rock of a cook. That is not going to happen anymore. Ase sauli chinga kinto bwana mangana mangi. Nairobi ntu alenge timu yenene lakini oyo minto Charles Nyakundi umwana Ragira Francis taranyara wika gaiga. Umwana Kennedy Ogendi ondieki maiga school was part of the team. Nere tanyare tuika
natomete basogosaburi baga Ugoliga Prupitaneko is a cousin to the family. My elder sister as a James Areba, Miriam. Mugaka, Jared, Mwano Nemweli, Mugaka ligo Tanzania Bantabangi. Nande intere ba Agnes Pole. Amuna narona viriska naroda. Timo tuaro buaba. Una na gusimi nyago tuaro buaba ngaba kule ba edi. Toli go kwa. Kumonga na yune stata roja bachi koroli. Mwesi mokoleki. Buaba role. Tuntoli na haraka. Rama Simeon nga yole na yo tigalete rama ando ja ko roba igo twesi ko bwati tole sai no mia njoro jika nyikire mia ga 70. I'm one of the oldest bachi ko bachi wanomboga igon tori ko babo baba ya tutu roba le mwasinya sai kera buli mobondo wensi boku basinya sai ande nya tu amwegenire sawo yo ikato bwati si Ira toke to monto, gente que está en mi amate tenga na go senire. Be fruitful and multiply and fill the world. Subdue it. Nando tu ale dominio nya se vindo na tungire vivios. Esa oita le novia. Acaba mangano spia acaba tenga na de monte nene. Next to me is Stephen Onserio Aleva. He is quite an instrumental. Na umolisi Joash. Na nje yongoro kuisoe ayubu. Ase kanisa ana ria wando modikona. Bia mono. Bia ante bi umolisi atu sabire bonero bonna. Omochenu tatu ito na linya sawa ito. Biamone piagra da todo anchete ando ni friends todo futuro que watira so usibua to sabarika na ende otu abere twins uwanja kwa okale kana sama gimaito abo igotata bons ba chira igago to apole uwanja kwa okale kana sonsi kiara wate nere bia obera sebirero tuase aira koranje karona ende to kuirana abandi turagende atse mawa twasabire to mwise amabera oyigo yiga twasabire to nyagende obe 90 ensenie oba kwa sonsi ya twasabire wetra asire Yesu Kristo mudorito Lema sana eke ombekende korangeria eyo minto Alfred soe na mekenye ninjwango nini magara tato ikaranste bya gato kenderete moroberi oyo nini mwanyu bogoreti ninjwango na inu gakita gekeya Koba kona gocha bara ba to tomere rambi yabo oyo minto ondi munyega watoto mele 1500 atote ateba 1000 kienda se family na 500 kienda sama chuma poria toma amatendi yamano patera sanja simu kiarambira biai kamiti iri tengi maye kiombe noera ekero to kurangeri guna inu moika ari ekorreka no toto babenge abami toto bakwaniri wehirwe bia mono igotwatwara omorembe tukagenda buya tukabwaterana buya n'aba Nairobi tukabwaterana n'abaga Kabons igasi kabengia anda nene mono
biamonese kanisa ya tusabira mpaka tukarra uburabu iko bono ya tumanyane Bia mana wana Nyasaye bia mulumesi asama jeta every chance muzaka abo kwani bia mulumesi itu sisa bia mulumesi simenya boga ebroe mukarasi ndete bakwani bia mulega bia mule nande parasi ragira mugaka njo mugachiweke umbeke Chira bakwani rimbi amore chabone se kiombeke ne secretary Marieta Owen Meke yenda ya nje tigamba kwani rimbi amore mwezi kiombeke nagiye atemire mero bilionsi byuna yaitireyo aseigo yongo saba minto bali bataraso watemire ko batebi abange basoe mwangire basoa yaikire toyore busiengi ma kiombeke yekira abantu ange miambi asi bali motigarite gatia iga twatebete twasiekire lakini bali ba minto batigarite gatia mutaraja noteme basoa kiombeke ne kiombekia ikiagera ikiombeke imirogeria arenga yonsi pi na kiyate nunute chira ga chara kutumika aria na kiya gorete chingo chara kutumika aria na kiya tete ebirogo biribyo byara kutumika aria na kiya tete aseigo umumino yo marenge umunya kiombe oitarenge na kiya gerete ebyo nsi bikoreka aseigo bali kotaraika onye torasoa na dora nyoro bokon into bibia kale tu akona kolika marieta ngabe kamia moja liko lieta ndo kwa tima lieta ali eto kwa vende bengo rusibesa tu akoregas asi yo kwa ni kiraswa tiligo chia mangi owa mintomba ro kwa to gor mono sana bangira goswa tima itia siba kalenge ti waru buchi onye nduza getio chiko torese robo kon ekiagera uisa kuino kanto bana ina ya ugote kubarangirio bakwanire ga iko sobtai yango teo ona batebia egere moche mokorebo na tuate yamon ya tumia miangu tu sana tatu sana itera siri tere mano diche to chira suri tangani bia mano monne kiagera uruguri kwa yurochi kuru kada nande kwa maitenga siri tukuria lero ari kunyara ko kwa toire ni bia mano senjo toire rubia ko mano to kurangirio basigati tugu kunade ko kwa kiro yo mekera ko nda kurwa mano genda monere ndu bia no murembu bia nde gutigara sinka ya anti unit twasabira usitira siri tireso mutu aki imoko ramba kere ndongere neba ebasa nera yo mwa toko mwa komwe mai asa chinga chiga nariko batainga esagasaka nere gati ito gakimokire kera abandi bali mutu bagukwana twategera nsemeyemo bano nariko abaminto bari tiofuna babwateringa nerimo bagototebia kurwa bunande togende step ende kali abaminto no etarasama bena abakwaninga boirebi boirebi yana inde nje nda tebe ngaro gochiase ase family kurwa ase staff ya radio buna 102.0 FM nindu twarure ngaro gochiga ase family sinjira muyo kumusiro mungira ingendo nda tebe kase nuri sana stega no maitenga no choku kase no maitenga no choku nyona mangina banda bagote ya mangina banda ngaki inga no choku ngemiro ni se digereti abo iko gaki Nyasaye na maitenga ngaki ali gutunga mwanya bantu na maitenga bone ngumni mbura nego gutuga oro tonye miro ligere ligoranga manje ta gotokeroku
ake miro ya ligere tinse mo kwenye kwenye kweka bintu bona radio vuna 102.3 FM niko tole live ya maso mtandao YouTube amona amone chinsema chinde asenchira ya majogo ikinge nchiri omongina baba banyara ko bagakorara bwi radio vuna ngoja tore twakora mangana coverage mangana muna yigemenyeka Kinyangi Matanga kiregento na mogo turangeri twabakorera gasi ase ligorire nse kabisa iga mama yetu natokora akora bali twakoreire na inde tonyare ko toko bakorera buya na inde tonyare ko batogo skuji mutu bali mutakete gwaka gochia ase chiobisi chito gotumanyi ingi kegenda tana gotwega ase namba nere yuri kabu ensi nini 07 03 102 102 ine yobisi 07 85 0705 102 102 na indika sema ya 3 dubuna yanka wana kere ngento kere kazi inkakere moko to ndebe kazi mwato kazi yalia ntinkuru kwa Joseph ngora to murolibo kumulekea to chia semnyoro na indende ripota samangana maya amangana nda yovisi nuri akuru ku Joseph obwoge nero kora batangaza rumupira gali na news na mangana nda mange na mangana munayega yo kubati video akito abasabira maya nyasaba seni umonge narare wi usabona yebo yabona ambia tise chi nari kwali kani ayo minto naro sukulige to mongi no nyagitari ekerare ngo okoroko Maxwell gaki aje nago chanayo okwane genta kemusa liuti gasengitunga kichi andonsi asore libagane liao Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sama lida Maxwell Mugankoro. Seito era mosocho. Lakini haumanyete ligena. Ligena komo ina baba Eunice. Kero arwalta jito nyagitari. Na krete simunga tebungo mongena arwalre nyagitari ali. So nkagenda nkamorora nomurwaire olenge kinirende karanachikorenga kanachikubolio borwere bwaye otoko kurumaega na boigure nkamanya borwere bwomongina tali toko borokanga long term disease. So nkarra the only way ndanyara ko bakonye na aboliti gore kadi aba yasha ante mongina pa cheto batandikasi lakini ile nyasa karobelibia toka register toka beko mongina nere atokanya wani gase familia ko bataipora ontai uranyara ko tenali bagabune dia mama muno bone togotigara nyasaye lakini nande mokorera mulero ya boliwa mama elinde na muri muranyole chinguru musuke munyare okora ibintu binde samaleta Maxwell Mugankoro na bate biamono nande mbarikiwe sana bana nande tokwenda se family yo mongina Yunusi na Ruben abana baye bonsi family ngima abana baye na abana babo na abachokoro intwe nchuba no mutwa baka abana babo bonsi abachokoro bomongina Sukai.
ya manyo ya kero waso otwali baga nere family ya ogani yango to na Eunice na ndito njango ku Samuel to mo mromo Rominto amache gotoa pole abairi n'abasani abari singira ciao leaders from various places n'abakwanira embia mwabokire n'ubia mbia mona gaki asoja gotoa pole yarakanie kobanga ase familia yo mwaka Ruben Nyangoto na mama Eunice ya to the community mono umugaka na manyire sana n'abasani abange na niko korari ama nerere ndigo bagotebanga ko mugaka asaxide igo ngomugina nari kurumaiga so also my mother na migari ngomya sana na tegeti time kogenia abageni abange asengeri yetu kubwa mono ndainyore kero umugaka tata moke otunda arengo Steven Pao David Mosera abageni n'abangi sana bali gochangaria igo mama otekikia igo nabatebiri ng'ambia mono na bagokire chiga kimunechi mwanyarire gocha gotoremia chiga kitone gesunde inje ndo mokogoti inje Kennedy ogendi most of the time nani inje nagabete na mama no yetwabete na my sister ne nacho kwanirake yanda mwali baga abakwabiri mbia muri mwezi mbia mona so weko munyego mama obo no bwanchani bwagera mwaicha atinya saba seseni mono na kera mukwirana mugende mbia nje naro kwanira ida abantu tigatutwara ukarimu twanyara kukaribisha abageni asichinga chetu kingo inyora nyari tukerimo twete breakfast as a family lakini twarukunyo tuwekera abageni barogochaka ngo mama ngari ngo mukarimu ondo bensi otari tukutuma kwa mama oitache tisete tuwakire na mama akasasa chabo tata buchanaba mendo kwaruza sasa chabo ngombi ya mwana sogocha mosese ni mama ndia mama Naitengo bakwana mbiyamo n'abatarasa Samariya ndutu Naitengo bana mbiyamo soboza bakayangara ababuna aringiga yani international tukuru isare masikani aratana masikani tani takwa yerera ochiko amtuko kuna yintu byao nayo rancho omwe maini chinyini na chiba mugondo takwa usache ko umnereri yintu byao ku nyumba na nguru sa rusindu bya nayo rancho omwe yani aratana amasikani twara masikani asuyo mino tigakonya ko kore kundi uchiko unilingo kore kwirende yani oire gento ni chingu kile kinasoma tukuru asana yani kwa nabi yama kama kwa na manda no molembe manda kutusabira asingi yambe nje tigambo kwani abantu ndamwatira ko twapore mbiyamo ndinganga enda ko ene likambo mono akira na mwana ko sidumo ako aeri Jesa malitango kurusi pero lango basamira semoko Nawasalimu nyote mjambo. Kwa majina ni Olivia Kerubo yangu. Babangu ni Ogendi na wakaribisha nyote. mwenye amekuwa katika hii safari ya kwa safari ya shosho yetu. Tunashukuru nyote na tunashukuru nyote kwa ile upendo mmefanya kutuonyesha, na tunashukuru kwa mali zenu, na tunaendelea kuzidi kuomba muendelee kutuombea katika hii familia ya Ruben. Tunahitaji maombi yenu monoko bwakende hiyo naende nabaira nikubyama nazumu. I greet you. I'm Omar Paire, the grandchild to Eunice.
kuba kwani mwesi mbiamore ngoroku ata umari umochokoro Yunes tokubera rimbiamono aso kusangana into munyalo kusabera kuba kwani mbiamore Yunes mbabo bintu narenge babo mya sana Kera twagacira aba waikatu erongori amina Kuba kwani mwezi mbiamwe esa Marieta Ruben yangu karibu. Wasalimia wote mjambo. Kwa majina ni Rebecca. Kwa tunapendana na Shosh juu walikuwa wanapendana na dadake mkubwa mwekani tonga Rebecca. Are you sure sio vijana Kuba kwani mwezi mbiamwe na ila ni mbiamwe na watu sote wa kwa mwezi. Esa Marieta na Robert. Ingo sabe kumoko genda gato. Mate niwa kama sabe kumoko. Oyo matigasabe tumaguruoto sakuru. Tosabe. Nato itori ngoba kuna ndo ego banastinga kiasi. Kiagero retata. Watulendire kuro mugero mamu tabete. Nande watu ikibiti ko yale reka tucho kuro mugero. Omone ngo sababa minto bansa obato kutubwatisia somuliro. Obarende karo bakoirana. Nando bwanjani obabwate kiagara bara kirikuru agasirete. Tukondi are ko babageni bataraja senkanye. Ogendere ko baibona ba minte karo babwato bokongu no banyare ko baikanye. Omone ga kio tolenda senke yeito. Twasabe bagendere gutubitera na marika tubitere. Naba minto bons abara gaiga. Karo bakoira no bairani. Nando baikiro batwakere ngajya. Ono mone twagutigire byonse bikoleta bunura aroreria. Se llama Vera Cristo de Romogorite. Amen. Nyere Marita Likondo akwane lingani limolioka. Marita. Tamati ya nina siena na ratateni. Yamana soko ni mwana mtu yamole mwezi abakena banene buyamole mwezi lakini kondo kino mokoko mwana mtu okule lakini no mokoko etengo kutole twesi nje bono yo mwabo nyangutu oyo twanandi kondo yo twana bana ba mintu barenga igaba muraba nene na kutwalenge gukina na barabwo nande ona ali kwego kutole na barabwo abo twale kwateka twateba na teteka ntungu itwa ambalio bona ko bale ke abesi yo mama aba mura twale ujakira mwanyangalisa ko twaika muino para abana bale ngororo ko bale ngabaya mbama mituko kumusanani mbale koteba mwana oyo no yo magere bunyi mwana oyo no yo muminatushi ayitale ngo igatwalenga ababo n'abaana bamwita bamula mbali ko turusana niko twalenga ababo bamuna koketemna tolikaliye byamba tubaseli twalikiye byamba buno baseli omunya otene nansasika basi ono kokukale kokwanjani tikatayana nabang'aniko n'abaitwaye balengaiba Alumwali ko ali bagaba kwani. Yamana so wantegere. Ambi yamana. Wana chisechi igotoko genda asa abagambi baitu na bonko mwali gania omugambi oito manene egararete colleagues bai. Mbemono moja kirogo asinge chiri baga. Naende togotogia kamati inga wetera sobora wekanse de Adventista senge janaro lira bangina baraire. I think what a man can do, they say a woman can do better. So you have done it well.
naende tokobakongesa ase eng'encho ya oborai obwo abagaka twebire tobwete ng'a oborai nobwaito into twekambia mono kama bono egete ndete ase eng'encho ase oborandi chiaikire abagambia bari barase egati yaito nchwango gocha niroche itaya tsine moemi mugambi kurugesere the host here chugo chango namugambi ndocha gotolere sikuru ando sia sikwaru chwango gochaiga ndutu akwe bichaiga egere tokore lieta iga owate be lieta Jumla mwe gure nguru kwalita ya di senior assistant chief muhemi abantu bagerete nagambira abantu amatuka amange n'abantu bakuru kumwomboga akara kiombe kya sokuru yane sekeri etuli cyane kuri siseino cyambukira riri na kuchumbu ikagerekera nabenge tubogambi mwaka 96 uyo Ruben uyu amana musere kitokoro kenya ngondi David Musera bakaenda asinya chaye bakate bantu teto bugambikirira igenda abantu mugano mako nabo aba nakira matangaya nabo agera ngagamba bakabona ali tayirega ajendi nabo atachinsa utanga narangiri mwako yomo ukuruko muri sinapitali moyemi oyo babete no mongino oyo lakini nabo mroje sare tenayo gwefuga oliro muri sinapitali moyemi na tata ngoba na sengeje chinsa mchenda atebega Samuel ero mumromanene munengene mumromanene na yestali aya abana babino bonsi ipi na yestali abantu bonsi bakirega iga baligereti Samuel gune stali bakamaya kuliyo lisoanyu gune stali ngene bakaliyo baba twasi gune stali ngene yokona kubaraga iga asengenje mbo maita mageta na abayamuri kusi muomba na abantu abayamuri walo mina monga na iga bakamongino yonoare oyosa mongina Agnes yomongino ya ni bwasingira ya maskani muna abantu bamintu bakirega na maskani ali mubwate na maskani asinya sai na ali sai toko basagara nje wana masaba ane cyo manyane amana ya abantu abakira na ali na mutigane no marembe Naomi marembo begaria no toko basabira Naomi mwakorega yasabe neiwe na mwe wite kurugosha kana fitari mwemi jena gabe se yonzi ande na kwa nuno mugaka arumba ira mange amakake ya muno kwa kwani biamole nje tiangire libageriga tabe pole ase familia Sokoro John Omboga ase ngicho kumosiria one of my aunt nche ongoro kwa Obed Mugaka Ragira nche area assistant chief Okerera and a family member Korwomboga family. Go to my cousins kwa taipole ono tunamwae tuwe Sokoro Ragira na wateti goronga muendelee na nguvu mtapata kwa maombi musabe kila lituko nche my aunt na ana kwa ntigoro tare kondoka Obedi Osemogaka Oseragira ebona ale kwa ndororo ombo ontebia ebundi ya kerubo gommaite ebundi ningo nande mmaite kerubo ningo mommaite ono ikotora tebelio kanga keremo kogenda bageni yasaba konye nanda barai nande musabire familia area ya John Omboga yonsi amona familia ya Nyangoto Ruben abana baye mbosare mwensi iya mono yasaiti abakonye biya mono aselibaga amwakira somo yega bomona Eunice namba kwani biya mole saito no biya twanjire tobaiga asa Marieta Joseph ogendi anunda ngondo mu assistant chief sub location uyo tikire korara Eunice mbamwabo omongina amona omugako tikire korara Ruben Nyangoto urenge kasi nyane babiri bakore mirimo menene amwabire mo kugomo abanyene bakwana gaiga na bande bakwanire ni amara yoro mwaka Nyangoto na nero yomo bo jagetie skuru yega ya St Peter's Kirira asa barayi bari bebinyoro agocha bari ya magendro ye ayanka nero ringo yomo bo igorende na umwana yakwana na akero mugaka tamina kare miremia ngore maya yae
ono mongino ingano ya mobo kode mirmemia waka patimbayo tige kurara lakini kinga kia koreki kiaika ikito saverana nama ya kwa mwanase familia yo mito Samuel ogendi na bando mukore motwaro bwamate asinkeria ino ngomogateberania igyo enkayo mugaka Ruben yangu to no mongina yuna swati ke kurara gere okwanika na ya bwate getaribia akara bali ngimora ya mono asinje wonde ono mbe mono ali bageria rengeria bagambe lakini munganchere ngibere babere batatu lakini ni wana mukora maskari ya kora jinsa ni chia bagambe aki mwaka kichaba na moro le ali no taru ma injwango maro yugo kwana yo ni abaile omeri abanana chugo cha maro yugo kwana wa ekero David no boja bago na barbo yo makwana yara bege bikoro dobyo mwemsi ndale kubatika bia mono bona igetene ke no rango se mo salia subuhi Yamore naende yamono yugo kwala ko gotaki kitaba uyugo ongeza uwarike mbuli omwe ndine sinaruga ni kwa manani tenche kale batara umera yugo kwabaye nabarabu wenyo chile bare ababine kana wale ki yero chile ekinale go kwana asumu chiyo oyo anomboga bari moro rendo muchiyo abamwati rendo muchiyo no rinde twe nomboga na Ruben aba parengo ono abana balia atukuru ateira renda bomboga ni buate kuna ya buate tukua kuna ya ba moi kirega no nyono mo kango cha musuko onde na so na enda gambe igo bijamono ande moruche enke yo yugo kwa omboga chinde mrito menyete mama etene oringo munyakiro na ro twate de chimbe wechi mobwate igo muchiulo nkalo twanto borali na bana bawo kino tikaba bako kwera baibo dwabo libali ndeke nyoro aina kwa ntawisale ntu atwate kwa niba bali moyo bagandro kole mirimo yune sia kole mpaka saa kole yendo anje bali batika umuji unatwa orira bange asara na inwe ukini mochyo Ruben ga kole ga sienene mungna yune singa kole ga sienene kono ndo utabwito atwate kumana na kia kina man ko kole yendo kumugwatu kwa sawa omachenu oyo ligoro mono biyamona sichi biyamona subuatu bufekera yo mo kiase amakuya ya omoina byo ya chararire otorene na ya toga fako genda nechiga kitora so kikutoira sono na magoro toko gendera otorewe ko chinga chi basemere no tokorero kwa sabiena koigena hace dieta ya Yesu Cristo yo lo estoy Santos and David kama tena kisia mo gracias kibako na gukwana announcement neringa Mary John ogenda guchimoino gari omogenaro gutagete agent ya mono magano munyakero aseri bageriga njama lieta nkrisan shoboja aiganinka mogaka Ruben no mongna Yunes ebale ba mwabo twaskaine familia sana mono mogaka Yunes mogaka Ruben twakorte gasinere akarende gaiga muno maid master intu twagate skuru na rengo moriki nero muno munyakero onto abwatira ntenere samagenda ramange dateria familia mogaka Ruben nga pole
family yomboga pole muneke nyoro kwa chimura pole sana ende bono yasari ro kuro bana ne ro koira pia mono principal ya Karera Comprehensive DOK Nara I watch which kindly you capet madam are you around pia mono oyo kurwa Madam karibu na ndiye mbiase mimi ya mautokolera abanene n'abake ne family ya umwaka Ruben nabakwandi nande bwakire no tora mabe na inche tingo twara mange mwaka yo na murabete bantu baye n'abasani bane Kennedy na Samuel abasani bane abana baye n'abatwalire ga matuka mange nande buna mwakwandire igoro yo mongino yo abandu cyana no mongino lengo mbiya Igo family, I wish you more menya saba lemye egere moyo yo erebia sibina mange nchengoro kuyuka be incho mwalimu manene kwa school yenye mbia mono mheshimiwa Moseti tunayoro engora yao na olio tomu ndo bensio tomu aina boko na gocha era tukole lakini ogo chigocha ekerongo chikwade tiribaga libaga bali batumwe kera gusangirira ngoro yono mugambya siba abakena banene twaisaransira siyetie kasi njo mona Eunice nyanduko nyangoto temba kwa ninga bwerebya berwa byamono asenge njo twatokira kwa enekinga Eunice orura so biko wense sai na mutungete akamweka sensei anda karambu yanga amenye myake yonse amenyere mpaka litukulia lero so karachire mtuntu wato kubwa kondo bonzo watebanga asiende lakini kama ameenda kazi ya Mungu haina makosa yatusabire familia you have spoken very well na bantu abanamule na bantu abagima mwamenyere no mu nako butatu naka batibete director the late Ruben Nyangoto so tukatubasabira abalemu ingakechi wato bokendu moleme mumanyanga na nyuchire kaka naro kumesa orabe na inu ekere mumuganiti na mwamubuliri abe na inu Marieta, Group Michael, Moseti, Gumali, Gasaitongesere, Wankore Gaskisi County Assembly, na nominated MCA kuwakilisha abalemavu. Yendu yakabere ntebe nga abana bakoleta matemu baro baqualified kwa university and mbaro batanya the grades chalgo chakuba Soyas University. Never say die. That's not the end of the university to what the TVET institutions. The government, the county, they work on fully. Yenda oigere course yokoboko. The world is technical. Ekaripo oigere course hiyo yego konya kwelire merego because white collar jobs they are very limited in Chiyo. Ayongo kwana in my capacity as board member ya Yanga Polytechnic. Nonde na director nyabwengi naro na abandi mbaro. Tuma abana bo kiyaje baenda baigere chikoso bubundi batiko na gusururaga na babago chakarati beko. Finally usabira baraiwe bonse batera ina. Kuwekanisa tundubali abeke nyoro namana wa siasa ntoroje nga political temperatures ochitaite ku pick up to the half time 2.5 years are remaining 2.5 years are remaining simbe na yakubuka tigato kama bere ama nene to nikisera because ekatoka na siasa nyingi tutayete ko divert the development attention was haban so that after 5 years umura yuma yakoirana whatever is what I've done nande yatubati ibanda asubongi chikura asubongi uzimo ibweza kana ukwana tole tubate yeli ekoro kumatiani nere tutagete ndo sukume to anu cha tsa kubinde ekera basacha bana baba utanga bako bagento ekitoka na tole kena sawa seni I want to wish you very well and happy Easter. Thank you so much. Aina ya Moseti buno monte ona mheshimiwa Rejo Mabuna ndo ndo tabira to kipa wa don political mode yega kitare dia mano mugambye soko ngali baga familia omboga abara imwensi muri gaiga aba pastor mwensi abantu baminto bonsi abayiri n'abasani nje wana akire gaiga nje ndere antiana Eunice esingincho yega singia akolete imwate birekero umuntu
Ote to te banga family Omboga Ingima. Ibali friends to our Useito Botundo. Nande yung yun it started long ago. Kero mwako Yunes mwaka Ruben Yangut. Alengo musani utata kweli. Bali ko yun biko rumwa owo ko musong. Enga kiyo. Igona bantabaya nande te to te banga umongi na chimbo cha echingia family tire chibwati ekenyoroge chibwati nande nyasaye amoseseni asakurara ara sagiya ara sagiya na bakutikale family tu abasabira maya. Mungu awabariki kwa kila njia. Karena kulega bunte benjengo kwa mheshimiwa Rachel Tundo niwonde telitanga nikorara akangambye mono na rore change na njenta nyakorora ese kanisa ito ya SDA asenge enjoy kanisa ya SDA most of the times bali wanta bangina batenene abarobara aho moyega kuna bangina ndo chirero bakura aho moyega agaiga Kota ito kwa sana biyo mo sana nani kaito kotema iko ekera tu ikira buo iko that means nge bintongo nchoka bire tari wa iko ekiagara yo mokorigire done karba ko te bangaki tena ngo ba ko te ni tene ya Valencia beba ko te ni jidi kones ngoro ko na kuana wane ka tu ikire ga bugo tu asukire go chibosio nana bangina mware karba kura bakabangina bako ego mabaga bakuana chinga kichinde kara bako bakura bakure babangina mwanya warango moye go alre bangina batakora tiki atara kuana boso ntali bego abangina nje tukatuerwanere moko rwanera na monto ene ni moko koraki moko rwanera arabu manye ko tebaiga oko na chomuragia kwanya wara kwarengereire lakini akara kwa make mistake nabo yacheire musonga agoteba a mistake gere mistake ekero tai koirore ere mistake ekero koirorera igoto igwana ine igonye twara mekire mistake uchimaega bonga tinto ko chenjia to baba ntabaronge ntagete koteba iga anye tuone tio mwando next time bono ntorikoni bobe na tebire ane kon tore ono to kwebanga ege ntokende gia kabere abantu baminto tukuje pamoja obo chamo koro kuya murigere tintu muno manyari bari ono tu ese national government into batikerogo obo CS moroche mbuga chiete mwaroche obo PS ndokora tiki ndobwa tino muri mona kwana abantu bebangete bakonyorege ento anya muri kwebanga muri konyora kende ne kwana ne ko egwe moli abanyari bari ntoberete kwana tali 24th next week tokuwate omukutano wo munyalibali obo mu munyalibali ali Masimba bali banyale goika kaindi tukue huko togambenga ngakitoko genderera komenya muna abanyalibali tosikwe tolete sikeli arenge nkoro biamono sana barikiwa abasabiri mwansi amaya na inje mnande kana aligiri tukule ngakie ntambe Aki jasa kakwanja jasa takwanja na inu mwanja engati yingo ikere mjono sana Kana siasa boli bago kana siasa ngajere sabere mwemsiri baganjerale tana komoja goika kerarache tomali baganjerale mima etoyo minto dan mayo na tumuno mu chumbo ito twanje nyali bali chaje zaidi janda ngakyo kaliero ngolie kurwewa wagware libaga igombe amona singe ncho yoko twali baga e family Samuel na bamino ora singe ncho go silio mongena a very a family gete ya tigire e makenene magega take after umugako lino monginolia ulino mugako umanyekanete mono oko monyora najine kanyoro chairman ya liga bija ya yero kana ubumanga kanyori bija ya yero bagirwa kana moy so no mogaka gete ubwate potential ingia na ndo bwate iliosali abantu so twagana ili abana bayebya ne familia ya maya nde mbya mono chenda singe choko e family baga
egento amagosa mange nkora korekana sa matanga mange abantu abange bagukwana ekere family ochikoegwa nani nabo basiriti omonto bare korera omoyobo banyara bari okaretu kiege bari konyora ibaga biamona asinge nchoko family ibaga barereire ngina nandi barereire ngina koro biamono. I think that is the way to go. Motore meradi asitoa salia biamono igande tuyo mito David urare ono incho sangiriro ngoli uriko na isino olia kuto muno mochumbo ito abandi batumwa ubaleta at this stage biamono karibu ako na usangiriro ngoli ako tenena oyo totomere na ndirambi ako rukuchasoni monda ototomere silingi 2000 olia toma mwambie asante. Oyo minto gata nini dago tenenerero ngoli gakidi koneses kamura ntabantu baguta kurwa ali kabonzi baite baleta segetabo mwali gwanta mwimoke omugako begeta ko byako ondegeta amba mulingi nonyemba gakimoleta kurwa ali ngale mbagwika nalitora akolo bwangu basi mjama no mungina lero mwe credit you have done good job igana to no to wasara balisimo sabira bangaba amonda bangabande bali chansa bakole benememi ya abakatoliki kanisa katoliki ya head of us ase sebiasare wana nke tuwa kwani bya muri mwensi ya mbyamona sana bali bakare kanisa mate bakaiga enchara bakwani kilima byamona abashimiwa bamwe akonera mwambi byamona so twali baga so nanye abagambi bali baito no mheshimiwa Janda no mheshimiwa Arika Maraika lakini ndi baba representatives no mo chiwa teba ala waisirende onkalite tokole erongori elia twae uliba gatoka as a family ya Ruben mwaka ya Ruben yangoto mwenyorete sana we cannot forget a family ili family ito yo mwaka utundo the family ya Mosera. Those are the families jena witnessed chalengamo in terms of your prayer. Come on, kariga kwa na igorero bali ya mwana riga lochi adian chap na igara kama ndo riga chiwocha dete karo wikyo ekewate pesi karo ngere mo ekewate pesi come on kali na igara kama wasanga ate baba baba alo toerungo na nyense Italia mungina na watu ngoli alibatoa ndo wensi wocha ababiyo ndo mungina umwana nawe ke ninis umwete birenge lya kwa na bitanga tate becha ngoli baba ari mukwa nero tete kwira ni bwana ndezo kana se rogeke ayo wono obote sani ngiyaba nakole gentete umwana takwire gentete gateba ngoli iyere abangina bandi batagwati ero ngoli abegwena tumeitwa abakristo twaro siro ngoli montoro beso gweta twakoraki twamonyo mwaro tatwali biranga ryebya abe karora kino bya nindo begesakwe kanene ayo takwa abantero ngoli une baba bakoraki ase metaro mwana tuze tukobeka for long tuze tumobeka very short time tusangirira ngoli lya baba elina abana abayiga abana basamweli abana ayino ngo amwa ogendi kwa kubukange sole mwana nomya mosomye agende verifa na amani ya bana bali bali na yone family inu mwako na mwana ya we had nende twala kana family chiku kwana mwako ni tawa ya uye baba na Naomi ndiko mwe wa Naomi naye yone mwana minto Naomi pole ero ngoliye toka nyora na boko kwa ni birenge libya oliyo lwese utachi to bo chibombo lero takorteki utaragirite so bati utaragirite to abali bandi bali ma utaragirite oro mokolete ngoliye yo libya buna woro marage neko mwanzo yo bano ninga netie nkono gusabo kwenge mwana ya tusangiriye ngoli to sabe bano twese tatanya samwa nchwa usi wano mwana nara mo chokoro bo mwaka mboga Reuben no mongina Eunice baburo ali bono igakwane karengere lyekya kirongoli ona tira tuira ni rongoli ri babu mwabaka baire bayande kora nywa amatukaya baganyite batimuke elinde na debagendere no bugina twasabire toro yo mobe bararwe omo ibirengere lyibyarwe aende akonya abana aba
na yakarira rarioka ebirengereri bitatu Nyasaye nayo wanchite kurua mnakuwa muriwete Yesu Kristo na aba kuchikurua ne rongoliye obasese ni kroya wamono naende kalwa kana chinga cyabo mbare imero nabari batanye bari batabuga ati bonoira ninde baro bari asande nando bakonyera baro banyore mono basabira serietera Yesu yoro motori ito amen basi gatokole very quick mwana Ikoneza sirenda yerera na inu tatika matinsinyo so ya ekwa yetu yakrera nero buri agende very riba gocha sasa baje wika ekwa yetu waspread ochiaria ekwa yetu yakrera nero Moka hato bana na Ikoneza sirenda mukora kuyanga abantu nabange na Ikoneza yaro arwa info umwana yiga stomoyo ngoli ono ebu weli la lilia ndagero ngoli no mpa umwana oyo elimo tanyo telia ka ndagero ngoli mu bana komo bona kuyarigania naende tona te group weli endeli ya bole very far na umoko awu tochiabu ekwa yeto kata moti moko nya bali bali atawocha lakini mo bana tanto umwana oyo ono Tujengena toboke, tutanganire na Yesu. Tuliko kusaba, ichotwa abamwana yongoli. Enseria Yesae, enkeria yabaruhi, toje. Wane yongoli ya? Tutanganire na Yesu, tujengena toboke. Toma nero mwanangu ngani. Baba ushaprosia. Toma nero ngani. Yamana mama yetu. Thank you so much. Sawa sapeni bigima. Watu karibu sana madam. Kama takere wale mbonde. Yamana sana. Yamana sana. Baba mikopo kwa tero kwa sasa kama sisi bwana ni mwana sege ndio kwa tero kwa tero kwa so mwana moke ya sawa sisi ni kwenda wewe pia ndio shule kwa hiyo sisi kwa hiyo kambi ndio kuna mafanya watu bane ni mwana sana so kwa thank you so much kwa ile ya mwana sana Biamona sana, biamona kigima, biamona mheshimiwa Recho. Hawa na washukuru wale na watu wa kituo wa Tirogoli. Biamona sana, endelea kuleta. Biamona kigima sega gaimarete. Wala ni jama ya. Wasiseni umando na some. Karibu sana, karibu. Nuestro Bacora, para que la historia de Guadalajara lo quiere. Santa Sara. Bienvenido Sara. Akwari ya, ale masa ni kwe, ale mo arwa. We thank you so much. I appreciate you.
batumwa n'abarayi bande bose n'abamintu batanyara goika inchiwocha iga inchiwocha bari mwatumwa irinde solution mochukuro yega bari mwatumwa this your time, come forward bari mwatumwa if you are there para poder ir para la montaña ahora come quick dale ni mwatumwa Naiche oyondoche korango iga miyamono ono naiche na tenera kwa niaba yo muchumbo nyali bali chache saidi chanda taiyo Kenya ale se ya isiko ono tetekana bugata mangana ono lenda ate banga naigweta mangana yo mongina ani mama ito mongine se inje historia yabo mba manyaka nitase emapu ya nyali bali ono tenga goikera margoba ngorale ngakie timu yae akolete ngetoro kiae ase fami igombia ma basi wakorole ingedeni wote wate vile mjomba sana sikushukua chisa mchosi ya moja sama leta ngogunya mko tiga muna wote amangana wai gure na bora yale kaneke kero tena tomeru no mheshimiwa kwa George Ragira tokona na era matali abeko kwa ase familia utomege to kia ya 1500 beke sani ngweyamo 500 into merama chuma progresa ima ete wodi ya no teribuya igokera chansi morengere ribuya na mo chenjio kokoko no mondo mura chenjio kokoko atokone George Ragira atawa isike nemito moroche Cristo Dios via Chile to tigere losa egera mwana no nechita chiko komete meri na tanchio aina magosa mane igo chenjio kokoko abasae semia babina baino na bagaka baino bamanye kene ekero bora igoro bobe ense kobembe igo bino wodi tuwalengera hili mtu asete kidogo tuwatende hiyo kokoko watesi basi miono Kongi biobra se okubira wali aba mwana wali ko borina lensa tomwe esa nana yayi basi na iguru mo genari gabu kala to akoleira gange chivu amalete ero mo mayete ala wajina tele biomona se ila suma akoli nya sawo itaba sisenye ase mikalo ya wamo animo ya sabiri familie animo sabiri moso mwana ya kule university moro sio is a young lady of what is a meeting here take kusi abanya sawa sisenye kilima biamono sana. Thank you so much. With your permission pastor nanjega kyomugambye okirisiro nyoriro okire asali utiga nende no muganyara abantu bamayora bwena kamura kande biamono chief Samarieta Joshua Musomi nonga mugambye tete sub location najana tera bora family biamono setu asali motwale Warai mbuyamono eka sawarai ba yandirie kipindi ekimuna kimogata wana twasaire kipindi kende ngorangeria yo mindo Daniel umuriki we kanisa yeite ya Kirera main ocha se omogano bwo mongina we kanisa taike ya moiga togende kipindi kende nande tigamba kwani chinse chingambi ya mole oyo no romo gano mwenge o Yunes nyanduko nyangoto korwa se kanisa Yunes nyanduko nyangoto igabatise twe ase kanisa ya Nyaguta omwaka 1950 chitariki chia enge 6 chiomotienyi okomena limo na omo pasta oloko kunga apeli nyakundi
Koruabwo omongina Yunes nyanduko nyangoto na jiete jikanisa bono jikobwatia ekara rwet abatisire tunyaguta agachaka liondonga koru liondonga agacha nyangororo na koru nyangororo agacha Kerera main SDA church asarenge ase register ye kanisa ya Kerera main igale namba 4 nande ase kanisa ya Kerera main nigarenge omodikones ase kanisa ya Kerera igo oyuno oromogano omwenge oyunes nyanduko nyangotukuru ase kanisa mbiamano toyuro mogano mwenge wo mongina Yunes ona badikon na badikones moche mutwa badikon na badikones once mobe district engima na waru jinsa majinde isiko njigo ja sengeje badikon na badikones toje buango igawa Wadikones once in our deacon. Ya sawa. Buyamole. Otembi ya sawa. Awarisia toja. Awarisi bonse asitore awarisia. Na ve statement ye konwe wa sobo sabanero na ve bonje. Somane. Awarisia tens totena. Avarisia setore tens tutene motoa avarisia lakini ite avarisia muna toko reiga kwa ya Kerera main asa watere ndo twari alibas avarisia atoe kerainya Mauricia Naftali.
tegerera gusoma turi aratiga gukwana mwanya sai siku usabe omokenu tatu itunya sawo itomenya tegoro mono aye gwatungite nse ne byaroro na ndo gatungwa mwanya bali wae gwobone na asikinsi igo twakurangirio monguru erinde oike aigase turi twensi muna tuacha na ndo tuira ni gukinga kitu enkeria muchurubeni umuchocho ana Nyasaye wabare mono kubwa akero tokoraya tonjoke akero gucha tenyora ogulwaka na kale na batwarari na nyetore moyo mane abaminta babo muroberi oyo waseni abakoreta yonsi asubuye wa Yesu mutoria ekwaya kerera main Tomorrow,
Ono toigire chinga kichingia tokwariga ni pastor singenjari ringana erinde na injiri tare me singaro cheita singa gumine ono tusabe
Oma jeno na ande tate ngasai. To kine ngambia mo to ikire jinsa chiaba ne karato ko ingana liao. Edi dara to konya stone mna intu to ikaransta. Na ande litori anda sobo mo to da turwana ka ndo tumo. Yo mindero tumo kire tato manene. Edi inde to ganyana alienga kieri. Ikera ora irani ria kabire tato manene sa. Ono to ali ni basta kera ora jokwana manere. Edi inde te uringana ria seri tere so Kristo rombolito. Karibu baba. Bwana asifiwe. Yamure mwonsi. Mabuo. Mahari bakora imegatia turi kwe mugikoboko. Oria pato tara imokia. Asegiri ni maega. Narori. Na inu karango iga. Tange gwenyeje. Neye sipastarenge. Neria yabagambi. Na inu abuo mwese nabaya. Lero muikone no mwao. Muikone no mwao lero. Wana to na kuboringa ngigo pasta gatewa. Pasta na maite ki agatewa, na maite ki agokora. Mato, magire tinchu. Oyo no station ele representative korwa South East Kenya Conference. Akor kwa Margaret Mato. Mongi no muyena tiro goyo kagambo mosongo. Tokwani baba. Ya mono pasta soko nyorali baga. Pasta turandre miaka 20 ya eride ali kurukwera bera. Kono timanye tirero na kiaka ali kurutomati. E familia ya soko romboga. Aba ilibonsi mwachire gaiga asinge nchuyo utato apole. Ko bakwani ngambu ya mole no atura sama be. Samarieta Nzinguru Margaret na teba matora kinigante era nyambuli nali abaga barama mama ni yakor kumarita bochabeli alitota kurate nali barama nyenga naye mama igare oyugomboga oyu ari kamati ya Yunes na kwa na gaiga so naite na chunga na familia wateba pole ke bwarimu ondo mo delegate obusi mwalimu stako igaba ari mwensi murega iga eyiwe ngatori na ke bokanisa ndo mo station lay representative Onyamache station mubarikiwe kila kusale mwanjo yuli nyasaye tata mwana mukoma toni aende twatira asobosuwa wana ligo chikogoro go munne twera ne rimbi yamone kiagera kwa rendiro mu mame Yunes kuba mugaka ati mugete Yesu kwabere go kumulinda n'abana baye abo ibona abacu korona abacu koroni ono ikirensi no tumukire tato itole igoro familia atigire magega naye twayetigire endera kubarorekanira endera kubalinda nakobwa mono tato itole igore nkeria bagendera go kumanya muna abayibuli bakomanyete musangire kano naye natigire murandekera ukwano mutumie muno raberere buya nabo igekero turarwa koira na twasabira amabirantera byonse twasabire tugende no tubwete asirira Yesu Kristo motoria. Thank you. Yamano. Ora ibari bana be stations yondo ngamurabo. They are available station committee members in Chuna in Bwango. Orieta ngiotenenete assistation. Abairi n'abasani mwakire kutuwa pole n'abakorera samargo bayire buya Amarieta Joyce Ragira Ewido station. Pastor mbia mono asinto yoko tonyorera libageri mwensi nonya tokorera mbia mole nenche tigangire libageri mbaira na lingambia mono asinto yoko tokotoya ngora asinto yoko sira wanti nenche kerona ale wanta kwenda rugorari asanti amane muno mwana ateba rongori tari korutamos era ale goteba oteba gagonde moyo asinto ya Nyasaye nenche keronda akwe igonda akwa asinto ya Nyasaye igontori no kwegena nga anti igararire asoko bako kwa Nyasaye nero ganyete bina bya burunge kero biraike nande tyangire libageri ngira neri anti ori maritanga mbia mono ekerona chieto bakoreri ase kanisa ya kiamo kamebate
ekera iwete ng'ano onde ama ene nabangira ng'aniritiga ase kanisa ya akanyara kabaga kwari baga oyo iga akanyara kabaga togopana monere biya mono gake sing'echo ase mwaru moira ne biya nane biya mono ase ng'echo mwacha gotwara eng'ora biya mono eleta ngoro kuridia Lydia Isaboke, station director yani station director Dorcas, mama na Ines. Wana karona atita senke juu birandi angete no biyo bakole dia second senya sa mbia mo. Haleluya. Yo bahari gani au bonsi waija kwa niaba ya kanisa nomo station director Pastor Charles Masaranga Magutu Senior akuri ni gombora wano ndege te korandi munentane korandi ande barenga bagonte binga mbia halo mukio kabakondore gose mwanjire munentane korandi arari ande o pastor na korire ku 1988 baka bani myake mingi Gotindia kamura kaigoro gachaka gakwegogia. He's a senior man, senior most. Ugukwa na ringa na bono. Some kebunga kemomba tebi kingo kara. Umurandi sawa kebungo nani. Yoka. Umurandi sawa Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Umugusiyo muya. Kebungo nekyo. Batebi kingo kara. Soma. Agoteba iga. Omwerio bwigento ndigoro muya kubo muchaka noye. Omwerio bwigento fulani. The end of something is better than the beginning. Na omonto omoremerere ndigaro muya kuba omonto mwene. Anto bata bantu babere. Omonto naro omoremereria na ade bata bantu bare naki. Abaine numbali kenyoro. Baine numbali tinga cheino. Baine numbali kanisa. Baine numbali serikali. Hiyo gili atirense. Lakini abaine numbaro na barengari mbagazaki. Mbaro. Lakini ni Biblia teba. Leo sasa nidie. Omo remereria. Omonto gukora buya. Ekero na soma umugano gw'omongino oyo igo nakubino n'abaliki n'aboge igwa. She was a woman of deep faith and wavering strength, acquired wisdom through matriarch. She stood as the heart of our family, offering guidance, love, resilience, and in equal measure. Principled and disciplined, her life was a living sermon. Hallelujah. Amen. Her life was a living sermon. Meaning quiet, faithful, and powerful. She lived a life of faith, service, and strength, and unconditional love. Kaito watiaba kungu banga Eunice Ruben. Hello. Awa atwala tikwori tiechi gomna tu akwanire iga. Amangana ya gomna akwanire uga bana bana sai. Seigo. Bano ntegere moiwe kingo kora. Okay, tegera. Eke bungo ne kidioka. Bwana nyiwe. Kaito tiaba kungu banga Eunice. Babwate binte bibyonsi byakwanuga. Binte bibyonsi. Elinde ekenyoroke bwene. Elinde ekanise bwene. Elinde enkai bwene. Elinde eserikali yakoeki ebwene. Nereta teba. Seigo ekanisa eria nyamware mwateranga
Ni neema. Ni neema. Kanga mwaikira. Ni neema. Ni neema. Roho ya brango. Dia bato bua, dulu tak kagak. Ayo kagak ni bungo sama. Tadi orang gue kira sama bungo. Cap. Awak tak kan yuk poin ni neema. Apa kere? Neema. Neema. Gari dia mau ngambil masih. Ini enggak nyetok mete. Lakini tunajisahau uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu. Uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu, tukikana maagizo yake kwetu. Hukumu ya Bwana nayo yaja kwetu, lakini bado anatupenda sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Sikiliza mwanadamu, unayetamba duniani na siku zako duniani, Bwana ameshazihesabu. Jitoe leo kwake Yesu, upate neema yake Bwana, nayo hukumu ikifika utaingia furahani. Nayo hukumu ikifika utaingia furahani. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu, tukikana
Ni neema. Haleluya. Ekitu abatigeire ni neema. Mwanchane, mobeamo, motoreke, muganyombo gimabwariri. Wakale na kale. 3 keys to attain eternal life. 3 keys to attain eternal life. Kanisa yemeroka kabeta yari after 2 minutes. 3 keys to attain eternal life. Number 1, life is only found in Jesus Christ. Hallelujah. Obogima, yuobogotoka si Yesu oka. Oyo tebete Yohana 14:6. Ito ni chenchera, ito ni chekene, nande ito ni chobogima. Wetonde ngo ta gotia setata, utatia gote arari asende. Number 2 key, ekebungo ya kabere. Believing, we kabwegene na Yesu na chete agakwera mwanya bantu. Ekelaba kwera mwanya bantu bonse. Bono agateboneta abatanda, bono gotoreka kwariganiwe yeli emang'yo ngondi ya Nyasaye. Oyo korusibe byese nere Yesu Kristo mwana Nyasaye. Believe in him. Number 3, yego tebanga continue with your intimate relationship with Jesus Christ. Bono menyana Yesu botabe asobo gimabwao kwarego kare bibitato yo twarego soa asenka yo mwando kwanjale ngai korwa meroka aralia arali tali no bale arali umetenga marandi aile haya James fanya haraka. Beka. Asomo chona makweli kayo, mechando teyo, logoti moka, nato wa marigana Yesu, tomenye nomo wakobota me. Asomo chona makweli kayo, mechando teyo, logoti moka, nato tinyi wa marigana Yesu, tomenye Rogendo rwanero koera Mwanege one Namariganye Aseka yane Agai Oro Engele chete kondoseria Rogendo rwanero koera Mwanege one Namariganye Aseka yane Agai Oro Engele chete kondoseya Asomo joya makweli kayo Nechando keyo Rogoti moka Natoti ni wa marigana Yesu Tomenye nomo wakobota me
mojo ya makweli tayo mechando teyo nogoti moka na totini wa maligana Yesu domenye no mogo tambe. Nogoti moka natotini wa maligana Yesu tomenye no mogo tambe asomo ya makweli tayo lechando teyo nogoti moka natotini wa maligana Yesu tomenye no mogo tambe. Moka na totini wa maligana Yesu tomenye no mogo tambe asomo ya makweli tayo mechando teyo nogoti moka na totini wa maligana Yesu tomenye no mogo tambe. Yo
Rogoti moka Natotini wa marigana Yesu Tomenye nomo wakobotabe Azomocho ya makweli tayo Metano teyo Rogoti moka Natotini wa marigana Yesu Tomenye nomo wakobotabe. Hallelujah. Is this how this sermon ends? Yes. Family members into our summer sub. Tap. Magere tijuna yo gusaba. Oyo no mongino timogete. Family members bonsi. Ose mwanyango to tingo man. Amarandi ngara erete. Nabako era igo. Kendo vie kani go sondo na korandi band. With a lot of preparations overnight. Iye mwanyango to gose mwarube Samuel ndangiriria ngabantu ndangiriria abantu tegete baita abase Ruben yangu na Eunice yangu na imole mwenzi awaba biya mana soko ndangirite korania matanganyoko Kenya saba sen. Amina. Without your consent, nale gocha. Lakini yesenge jonama nyetenga muate birengite na ajire. Matangazo ko taribo. Amarandi na raya. Amarandi ina make. Amanene. Ande mwanya koranga bo. Ya saba seni manyore omorembe asengeye abo igone nu abana baina bake mubakini baita subu ya bwatata bana bakwa nabu ya baswati abakaba kabakoka mwana kaliaga ke na igungo ayukaresa wadi gete baadaye. Mungu awabariki. Balenga manenje bagusabire family. Margaret. Manene naendo yoro mwancho twachira sobuswa. Tigoto iwika kare na kare asa mayo tokorera. Ya mwana senye ya marandi pastor arure. Tato itole igoro. Ya mwana senye yeti kwa ya chacha gaiga. Nambu ya mwana sabonso banyora libaga goika. Wana bana ba minto basoire busiga iga bana bo na Eunice no mugaka nyangutu nabo igona abana babo na abachokoro babo tato itole igoro igona baretira asekero kia ukyo bugwi aya ni goro maremi bwa baremi bonse bono batigaire bare toto ovans yeso ile ribagerio obarende ekero bagosoka nekero bagosoa tato itole igoro mugando yebwese na atigeire nabo igotwense ekero torarwa toko gendo enda mona ingi nabe karaba gotigare nke umuntu uri atayo iruke byago ikaranza atayo monene karaba kurigererio arigereri mate barigereri rogoro banyamungina atayo bakurigereri goro banyora nore bona gendera ko bamona barabu gendera ko bagata gendera ko baremia ubwanchani botigara ase bare omorembo gendera ko bera ase bare nakugo saba goite siri Yesu Kristo mutoria amen. Kirigo abarisi murabo nabagambi Njumo bao kobokang. Chap. Abarisha. Abagambi na umurabu. You are ordained men of God. Come. Naenda bagambi abange na barisi mole. Bao koboko straight. Vama boko. Mo menyo abange bare. Tiga komenya. Igo. Gochimoino. Igo, kugwakorire kwaruo goikaranza. Amina. Hallelujah. Bako. Kwa niaba ya bande. Amina. Amen. Abuna balisia. Bako ba amaboko.
asengecho yobia watata mongina Eunice mongina renge bwenge chenene kwarengana no muganoye uno kwanirwe muganoye nabo kwanirwa Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Thank you. Yamana seriba mwanga. Yata waisinare ngimte. Yamana barikiwa. Hallelujah. Amen. Kamwana kaligaito yaona mochokoro. Thank you very much. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Ninyi watu wazuri. Oyo masi. Mungu akubariki. Amen. Ninkolete bana abanyabirogo barango kirimu atagete katika jina la Yesu. Wale bintu bino kwaya teyo ono puru mukutana. Chise chinko mwali myoyo mtomoli stars. Mtomoli stars azone nayo ku photo of thanks. Classic salmon. Automatic. Diga kwenda obvious. Why you obvious? That's unique. Tukwane amangana amaya emeremo ekoera nayorenge igoro yakorangeria mayetaniro egakorangeria Ono aya kubwatianaro kwarukiraniria bia the photo of thanks ari kubasaba kia wao kwanania murakira akeigo hello akeigo galia wao kwanania karakiranga akeigo ase kirogo kia master of ceremony abarago saba motegerra sinini ekiagera asika kiechiga nabato kwirari bageri gaso kubera niribia mono ase mwensi abaikire iga siritukoria lero gocha kororo muyega gose engaki ya moelio wakera umongina baba okwaeli naboigo etowo wakera bia bali bonsi barua their contributions gocha ase komeki muyego yega obe successful. Those who assisted while Mama was sick, both at home and in the hospital, naro naboto kubaira nirimbi yamono. Asobo sira kolimu asira sentere leons. Ekero mongina baba aigwete bobe onyanko ruka ora ruadra senga kientambe. Gabange babere bagocha na kurwa ogosira kwa enamna leons. Noena ase amasawo. Ababonsi tukubakira mbiamono asingejeyo Radio Funa group ase mbiamono nainwe asingejeyo okabagaiga nakubamono oyo the family ya Reba yira bwate ase group yega ya Radio Funa nana kubasaba akimwa tiulirende Radio Funa maranye tiuni timayeti kangana boli ababanyene badotebinga radio ngayeko goto imayete ngabande baroro tubasire twins naboigo the head of the school for providing both the chairs and the ground the school as the chair and the principal asogo tuanjira goto kagaiga tuabakere mbiamono sana asengencho yaya naboigo the church
as a whole district ya Nyangororo ikorawo no pastor Charles twabakire n'inumbi yamono asengenje yaya nabo igo onyambalia chikwaya chonsi chiabere chigotera agaiga nasaba senie aso ikase chinga kiechiga so brandio the home committee imedi bai wali baga yekurawa na Wilfred Isoe nabo igo nke Nairobi team eliare kurawa na David Isoe bonsi koranche nabo tuareko bali bageri tuareko bakirambi yamono asaya particularly ase Nairobi konyango yunga Nairobi team iganga ne gasire raisi gabale kurenda abantu abaiga bakarabale amanene nonya this meeting virtually they one great even saa 5 saa 6 kira abandi baraide abandi abaiga kuliga nibale kuma make sure nga ibitoki bya tokireri ndi baikegaiga goko bakirambi yamono mwensi abaiga mwa ba asa ngejo yaya naboigo Charles Ragira obuto kumwakirambi yamono asengejo provide the vehicle wetera ase principal Kirera secondary school naboigo na alia onsi barua nabonsi bali babaro mwaka Francis Ragira asokurwa ebiro 250 ase wiki gati chiwiki echiga asinga kechonsi chiaba chigotumeka alia asenka naboigo ne familia ya Nemwe Mugaka ase okorwa na another 50 chairs chiatumika nkali naboigo familia ondi mukegengo asobotoa ema naboigo nero naende totumia asegaiga nabali bonsi ba kugenda asengenchi yokolera robelio murobelio kurbosongo nagocha gonya saba sesenie asonsi naende karato moko genda omanene aba sesenie anda abairebia naende bagendere gosabirana asoro gendo ruiga bona ngokorande no gosaba ime tabande marali akina bana gosaba moye nyasaye libaga elinde tusabe gosaba tole omochenu tato ito naende nyasaye eba koneske ba sole weka kale nakani biamo no ndi wako nyabo bonsi baika naboigo tata twensi twigura manganaye koranje tigo wanja kwa ogenda gokolekana na se family asenka umurembo nabo kwa kwao ngolema kyara twasabire wetera asiretera Yesu Kristo mutolito amen biamono sana ne komitinero biamono MCs asoko genderia ayagons biamono nabo kwirania ayonsi wetasa aba dikones kwa nango kujimataria aba dikonesi mwenzi eti suite ngima